Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Раскопка. Ҡаҙыу эштәре. Незаконная раскопка. Рөхсәтһеҙ ҡаҙыу эштәре. Незаконная раскопка. Рөхсәтһеҙ ҡаҙыу эштәре. Археолог оштрафован за незаконную раскопку в Каповой пещере. Шүлгәнташ мәмерйәһендә рөхсәтһеҙ ҡаҙыу эштәре алып барған өсөн археологҡа штраф һалғандар. Археолог оштрафован за незаконную раскопку в Каповой пещере. Шүлгәнташ мәмерйәһендә рөхсәтһеҙ ҡаҙыу эштәре алып барған өсөн археологҡа штраф һалғандар. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».